Fungkaham hanya hai tini ang norong ni bagai kaisa katal topik tu wiphaika obong kha kok brok FNDC ni unit 2 ni bisingo khobjak kaisa number eba sök obono kok brok bai sök hono इंग्रजी kok bai bono hono number abono tini jeng tini norong bai srunglainai tini ni question nungnai eba sungmung rok nungnai obono sök tamono hin sök dal bo sök tong tei tamo phunuk mari phunugui sidi jeng sawi mano kok borok ni sök no sawi mana thangke kaisa manui bosok bangya phunuknai aboti kok thaino hono sök ang haino hai sapinai kaisa manui no bosok bangya phunuknai manui no hino sök lekhamung kaisa ni slai gobang tai kisa abono saiman rwnai no hono sök dalnoi tongo sök ni bisingo dalnoi tongo mane duita tongo abo wngkha söksa tei sökbang söksa hingkhe kaisa manui no bujogo sökbang hingkhe kwbangma manui no bujogo romdi rok song amtui hai rok hinui jephru chwng kok sao borok rok tei bachoi song nok rok rwng nok rok kumui song hinui je kok thaini paithago song bai hinui thepamano hono sökbang phaidi haikhe söksa tamono hin chwng sawi manlaiano je kok thai rok bai kaisa manui no bujirio abono no hono söksa bini phunuk mari hingkhe borok sui tok musuk kumui tei abono karui mare kiching bijap bufang aming nung ang rwngnok amtui hai rok khe je kaisa manui no bujogui tongo afuru no hono söksa saimankha na norok söksa tamono hon haikhe sökbang tamono hon abono chwng khwnai nailaiano je kok thai rok bai kaisa ni slai kwbang manui bujirijago a kok thai rok no hino sökbang je kok thai rok bai kaisa ni slai kwbang manui bujirijago a kok thai rok no hino sökbang aboni phunuk mari hingkhe borok rok kiching song rwngnok rok sui rok tei yar song mare song chwla song bijap rok kok thai rok aming rok langa rok ama hai kok thai rok no hono sökbang hingkhe abono karui chwng sök bahai swlainai kaisa tei kaisa ni sök no bahai khe swlainai tongmung no oro lekhamungo lekhana thangkhe dulsa dolnoi kolsa kolnoi romdi hadolong no lekhana thangka hingkhe chwng afuru o bono kolsa kolnoi rok hinui lekha thokya kaisa kainui rok hinui lekha thokya lekhamung ni bo kwbangma dal tongo aboni bagui no kok borogo lekhajakma rok bebang no raida rwgui chwng abono cherry naikhe slai khe sawi mano jephru sök swlaiui lekhao afuru no chwng sawi mano naidi kunu mungsa sök manui hadul hai manui rok no budul duljak lekhamung rok no lekhana purukhe dulsa dulnoi dultham hinui lekhao aboni bagui dulsa dulnoi dultham hinui chwng lekhao aboni bagui chwng dultham hingkhe tamo dulsa hingkhe tamo tongmung no dultham no lekhana thangka hingkhe chwng aro sawi mano dultham hingkhe aro sökbang wngnai tamo hingkhe bo kaisa ni slai tei kainui kwbang aboni bagui aro dultham hinui hingkhe sökbang khobjago hingkhe dultham ni söksa o twlangna hingkhe no dulsa hinui hinjago naidi jekunu bwthai rok no lekhapuru bo chwng kaisa kainui hinui lekhaya thaisa thainui thaitam amtui khe se lekhao hingkhe thaisa hingkhe
aro suksa hane jeng sawi manka. Thainei hinke no sukbang hane jeng sawi mano. Amno kari naidi borok rok no lekhana thangpuru hinke no jekono jesano phano borok ni kaisa sinimung halok ma tongnai halok romoi lekhana thangke aro taloi song pi song hane lekhajago rok hane jeng lekhajagya rok hingke jepuru mal mata rok no lekhao apuru rogo ke lekhajago rok hane abo borok buju lekhajago borok lekhapuru bo jeng khoroksa khorognai khoroktham hane se lekhajago masa mangnai rok hane jeng lekhaya masa mangnai hine lekhamani hinke mal mata rok no se lekhajago aboni bagoi jeng borok lekhapuru ke bo khorok hisabe se khoroksa khorognai khoroktham amtui khe jeng lekhajago aboni bagoi no naidi bwkhanai rok lekhapuru bo jeng tungsa tungnai tungtham hane se jeng lekhajago abono jeng dulsa dulni rok hane lekhajagya bwtung hisabe lekhana puru ke khwtung rok buduk rok hingka hingke duksa duknui duktham hane jeng lekhajago amo hai kwbangma manui no nai se lekhamung rok bo raida rwgjak abono rok twrwk cherui naikhe sawi manai naidi ri rok no lekhana puru bufang bwlai rok no lekhana puru bo juda juda jeng nugo ri rok no lekhana hingke kangsa kangnai kangtham kangbrui amtui hai khe se lekhao kangsa hingke oro suksa kangbrui ba kangtham amtui khe kangsa ni slai kwbang bangkha hingke no abono sukbang hane jeng romui nai mano hingke naidi o jagao ang thasingo samani kagos rok no jekono sui blai rok no lekhana thangke abo bo kangsa kangnai hine lekhajago hingke blai rok no lekhana khe laisa lainai laitham laibrui laisa hingke suksa laibrui ba laiba amtui hai laisa ni sai kwbang wngkha hingke no afuru ke sukbang wngui thango haike norok sawi mankha na je suk mane number omo hai lekhamung rok no twiwi bahai ke kok borogo lekhajagui tong tei bobo wngkha suksa bomo sukbang abono norok srai srai ke sawi mana hinui kha khlaio paide haike asuk no wngsitung ang o kisisa khorang rwmani bisingtwi norok kisale bujiwi mankha na hinui kha khaio bujiya khe sungdi।